Molweni kwakhona ke bethunana siyaqhubeka ke nokudlala i-keyboard yethu. Bese sifundile ke i-chords zethu from 1 up until 5. So ngicela uphinde ubuyele back ke mzalwane wami ba uyaqala udibana nathi. Ngicela uyoqala ekuqaleni kwenza kuzo understand into esenzayo ba yintoni kutheni sesihlala lapha le ndawo sesifocus up. Yonke lonto le injalo icacisiwe pha kwi-videos ezingaphambili. Please ingathatha ama-shortcut azophinda akuxake. Yabona ngoxa seyixhaka kanje lento le izoba nako ukuthi kubhede kancinci. Amen. So ke sizongeza ezinye eziyi-2 on top of la 5 lo abesesimenzile. Wasibesenzile la ngoma yokuqala le ithi be bright in the where you are. Sayenza ke spinning ngoma futhi oh touch me now my savior. Ngoku songeza ezinye chords eziyi-2 sizasincedisa ukuthini sifunde lena ke ngoku ingoma. Athi ithi we glorify your holy name, QHAWE LAMAQHAWE. So u6 long, u6 long, u6 long, u7 long, u6 long, 5 long, u4 long, u3 long, u6, u6, ngu5, ngu4, ngu3, ngu1. So zii-chords zethu sidlala ke ezo ke. Nantshila ke nathi ke yithi chumda kaba ungazibhali zonke izinto ezo screenshot yonke lento nantshila nathi screenshot yonke lento lena then uzibhalele nawe ngokwakho ezi numbers again. Ungathatha pen yakho ne-sellotape uncamathisele ke ubhale ephepheni uncamathisele ngohlobo endenze ngalo up. Ndathi ke ngicela uphele ndaqala uphele ku-3 ndaphinda ndathi phela ku-5. Ngoku ke ngokula 5 ke ngosizongeza u6 no7 phaya. Amen. So ngeze chords zethu ezimbili kungaze ngo6 no7. Let's get closer a little bit. Okay. Yeah. Asiye ke mntakaba. Glorify your holy name. Sorry. Masiye simfunde ke uthini. Siqala ngo6 uwi ngo6 mosne. Masiye ko6 wethu 6 wami ndawone nako 6 wami leliqhosha eli-bass. Omnye 6 wami nanko apho eliqhosha lesibini kwami lokuqala. Omnye 6 wami nanko before eliqhosha and 6 wami nanko apha ya. So what do I do ke ngoku? Nanko 6 wami. Uyayazi mos wayephi mina ufuna ukucofa ngayo ngacofi ngayo. Bese ndixelele bangaphambili phaya. Nansi u6 wami lona ke uwi lo oglo uselapha urive naye uselapha kule ndawo le u5 upha phezulu ku7 masiye ku5 u7 nanke u7 wami kwelicala nanko u7 wami nanko omnye u7 nanke omnye u7 phaya masongeze ke nanke u7 yabo. Ngicimba iyacaca phaya bazeziphi ya iyacaca. Nguye ke glorify uyabuyela back to again up ku6 yabo and then iseku5 holy name ngo5 nami nanko 5 wami nanko omnye 5 nanko omnye 5 bese sithiyo so siyamazi mos from eza previous songs bese sizifundile. Seku4 ke ngoku li nanko on name ubuyela back to u3 futhi. Then seku-QHA ka u6 uQHAWE. Then uwe futhi seku5 ke ngoku ula. Seku4 uma. Seku3 uQHA. Sekuwe ubuka 1. Yeah, so ubana oyirobhanga ezizingaphambili inansi ingoma lena ingoma esiyifundayo ngo ayizuba nzima senyuka ayizuba nzima. But if yazirobha ezezokuqala ingoma nezo zinto zonke bese ndizithethile izayisiba nzima ke ngolento uzophetha usithi hayi i-keyboard inzima hayi ndiyayeka mina i-keyboard just because awulandelanga i-rules ezinthethe ngazo. So usungxamela ukuyigqiba i-keyboard ngxamela ukuyipractice nemini yakho ithi ikwazi ukuqhela ukuzicofa ezi zinto and then ke ngoku you can progress and ukukhula ngokukhula ke ngoyithi iqhele nemini yakho. Kulapho ingazixesha lihamba ke ngozoyimana uyisusa loqumbayo sukuba ndiyamazi ubundawoni mosendembonile ndiyamazi ubani undawoni uthi ndawoni okwenza msusa yabo uyozisusa ngokuzisusa ke ngoku ezi zinto ezilapha phambi kwakho lama phepha angaswabeke apha. Masiye ke ngoku we glorify. Masiye futhi we glorify. We glorify your holy name. QHAWE LAMAQHAWE.
ngitshilo ke nathi ba kukhona ekusokolisayo indawo omhlawumbe ndenza umzekelo ukusuka apha ku 3 uyotsho pha class 6 uleke ulacala ngapha uyawabuya kusokolisa xa solapha mhlawumbe ne xa usiyapha laqhawa wombo uyabhuda uvuthi ucofe noba indawo napha sugqitha kuloo ndawo leyo practice le ndawo kokoko ujikajika ke kuye nemqa ewo wenza loo nto leyo apha ntilo ude ibambe ugqithele kwenye landa layo ke qhawe lamaqhawe ibo ilula ke ngolo hlobo elinjalo masiye ke siyidlala ke ngoku siyidlala kakuhle we glorify your name qhawe lamaqhawe esitheke ngoku kwisintente ke ngoku thina ziroot ntontoni mosezi le ndawo iroot enza thina root chords okanye ndazi uba kuthiwa zibizwa ngoba zi-root chords kodwa zii-basic chords zii-chords le ndawo le funeka uyicofile le nale ndawo funeka uzofika kuyo naleya indawo funeka uzofika kuyo nezinye apho ungazofika kuzo naleyo funeka ufike kuyo naleni fike kuyo so into esenzayo apha kwisintente ke thina ke mntakaba bese nditshilo mos nathi uzozikhangelela ke wena ke umntu ngokwe-keyboard yakho ozokusetela ke i-keyboard yakho since mhlawumbe uzobe ungasebenzisi i-Roland then for uba ikwazi nokukhala isintente uyabona nalena kodwa ke soke bethubeni ke mhlawumbe ndihamba ndiyifundise ukuba isetwa kanjani na if bakhona ke mhlawumbe abantu abaninzi abapractice kwi-09 lena. Okay, masiphinde siye ke we glorify your holy name qhawe lamaqhawe. Okay, ndiyabhuda ke ngokwami ndiyancama uba ke sendiqhelile i-keyboard ke no siphinde siye we glorify your holy name qhawe lamaqhawe. Okay, jonga ke ngoku into esenzayo ke thina xa sesidlala isintente uzova omne into eendawo ezinjengezipace enyana zisuka apho 6 uyotsho phaa la 7 sispace ese ungadlala nalapho indawo fakele zakho izinto ke apho kwezindawo ezi fakele zakho izinto omabhesi enyana yonke laa nto abanye baxhomekeka uba ifast kangakanani ke imino yakho neyam imino yomile kodwa ke njengoba yomile ziyazama naye ke uzidlalela i-keyboard and that is why ndikwazi ukuyifundisa i-keyboard is because ndiqinisekile uba kekho umntu ongakwazi ubana udlala i-keyboard kuhlobele yayo menga yam imino nam ndingenahope uba ndingazi ndikwazi uyidlala i-keyboard kodwa ndide ndakwazi ngokuyidlala so I believe ukuthi nawe ungakwazi uyidlala so uzobeva ke ngoba abantu bedlala kwa the same tontoni ke le nto le uyifunde apha uzomva yabo sisephala we-glorify qha yabo we glorify yabo umntu ongayivuma senza kwangcono umntana ngathi yenze ingcono as long xa izabe kwesa scale la do re mi fa so la ti do endikufundise yena ubaluleke kanje ke apha do re mi fa so la ti do ti la do fa mi re do ubaluleke ke xa sefuneka udlala izinto ezibasic ngomntana bova abanye becofa eliqhoshe kanje becofa eliqhoshe but bayicofa uma-2 ngexesha eliyi-1 but bebokushiyana kancinci ithi ikhupha isando tu yabo so uzozipraktizela ke ezo zinto ezo ke naxa sowuzidlalela wena ke ngoku yakho i-keyboard yabo wena balulekileyo zezaa nto zezaa chords into zibhale phaa yiye ke yonke le nto yonke le ngumngxolo nje umntu azenzela ngokwakhe indlela wow hayi
Ilando la indalo isindende bethu nana. Amen. Uzawusifundela ngokwakho ke bofuna umane uzongezela iphi wena, but practice uthi chu beat by beat uzoyikwazi ukwenyukela usenyukela uthi ukwazi uzidlala zonke. God bless you all in Jesus name. Amen.